Más o menos. 125 internacional. Tengo que escucharla bien. Más o menos. Ahora, hay que cambiar el escape. 450 medio mucha virulana tiene el escape este. Ahora un Dailin 70 sin la tapita del escape original. Vamos a patearla a ver si arranca. Ahora vamos a ponerla acá, la patita bien, pues si no podemos arrancarla. Aquí arranca, está flaca el Dailin, por eso. Ahora vamos a dar una vueltita, la más grande, porque si no... Se paró para la bujía, ¿eh? Bueno, también chicos y chicas, quería invitarle al grupo oficial de Facebook del canal, que en este caso se llama Latinoamérica 2T 4T Motos. Se podrá compartir todo relacionado sobre las dos ruedas, tales como videos, imágenes, memes, etcétera, etcétera. Les dejo el link en la descripción del video y que le den un like y suscríbanse para que este canal crezca de a poquito, y desde ya muchísimas gracias.